Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. Siak ni Mr. Lonely. Ti pagayamyo a patinayon a malmalday. Ngem ammok, saan laeng a siak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkuana ti panagliday. Nagduduma a paspasamak. Nagduduma a pakaigapuan. Ngem mamatiak nga iti let-ang ni liday, adda met masirmata a ragsak. Nangruna no adda gundaway a mangyebkas iti liday a mangsalsallukob kenka. Awisenkayo ngarud a makipaset iti daytoy a programa tapno inkay yebkas ti an-anek-ekenyo ket agbalinda nga ulidan kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Delia a dinan inlanad ti address-na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilingeddak la koman iti nagan a Delia. Nagsuratak met iti programayo, ta kayatko nga ibinglay ti maysa a makunak a pannubok iti nagbaetanmi nga agassawa idi babassit pay laeng dagiti annakmi. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Delia ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Lakay, siakon ti nangyeg iti pangaldawam ditoy kasayutian. Ta dika metten mauray nga agawid. Nagtaktakka pay laeng. Agawidak met laeng ket apaman a malpasko daytoy ar-aramidek. Kanayonka a maladaw a mangan. Nalabes unayen ti kinagagetmo. Maliwayam payen ti mangan, nga uray adda balonmo. Baket, masapul nga agsalukagta. Tapno adda pangalaantayo iti pagbiagtayo. Wen, ngem amangan no agsakitka gapu iti kasta nga ar-aramidem. Kurang ti bayad ti bunga dagiti sayote a pagpaospitalmo no agsakitka. Dika kadi agdanag, baket. Ikararagmo a saan a mapasamak dayta. Agmulmula gayam ni lakaymo iti sayote, Delia. Ay, wen, Berna. Nagaget unay ti asawam. Kanayon a masapa a mapan iti kasayutianyo. Ken kanayon a marabian nga agawid. Wen ngarud, madanaganak payen, ta maliwayanna a kanen ti balonna. Gapu laeng iti kinagagetna nga agtrabtrabaho. Naglawa met ngamin ti mulmulaanna iti sayote. Sa ket agmaymaysa. Sigurado nga inton agbunga, ay na, nagadunton a bunga ti sayote ti maapityo. Sapay la koma a, Berna. Tapno adda met gunggona ti asawak nga agmulmula iti sayote. Ay na, Delia, suerteka. Ta nagaget ken naanus ti asawam. Tiago! Tiago! Nay, apay kadi, Tonyo? Dumngeska pay ta ag-7. Mapanam manen a? Mapanko sibugan dagiti mulak a sayote, Tonyo. Dumngeska pay. Bay-am pay la dayta sayote. Umayka ta kaduaannak nga aginum. Ania? Narigat no parigatem la unay dayta bagim. Ragragsakentayo ti biag a sagpaminsan. Saan aya? Ay, wen met a, pare. Itay pay la nga ur-urayek ti asawak a sumangpet. Ngem diak met la maurayen. Ania? Ket no adda ni Tiago nga asawam idiay tersena ni Mang Tomas, kaduana ni Tonyo nga artek. Umin-inumda iti arak. Ania? Nalabasak ida itay idiay. Nakadumog iti lamisaan ti asawam. Ay, nabarbarteken. Ania? Ay, ita man pay a nagbartek ni Tiago, nanang. Sigud met a saan nga umin-inum iti arak ti asawak. Ti nasayaat inka kitaen ti asawam. Yawidmon, Delia. Siakon ti makaammo iti anakyo. Kas manipud nagmulaka, mangrugida siguron nga agbunga. Ay, malas, baket. Nagparia amin dagiti mulak a sayote. Ania? No apay met a kasdiay ti nagbalinan dagiti mulak a. Sayang laeng ti bambannogko a nagmula. Kasano ngay dayta? Sa pay dimo pay nabayadan ti nangsuplay kenka. Talaga a saan pay a, baket. Ay, pangalaanta ngay iti pagbayadta, lakay. Ay, masapul a sukatam a. Baliwam ti agmula. Bareng saanton nga agparia. Kasla maupayak pay ketdin nga agmula a. Ania? Naimbag la ketdin, ta adda ni Nanang a mangbantay ken ni baby. Tapno makaduaanka nga agtrabaho nga agdalus iti kasayutian. Nasayaat met. Iti kasta, mamulaan manen. Asidegtan iti tersena ni Mang Tomasa. Dumagasta pay a, ta gumatangak man iti tinapay a meriendaenta. Wen a, baket. Oh! Pare! Nay. Nagkuyogkayo met ita nga agasawa. Mapananyo? Kas iti sigud, Pare Tonyo. Mapankami manen iti kasayutian a. Pare, adda mainum idiay nga arak. Imported. Umayka ta agsasangotayo manen nga uminum. Aya? Ay, lakay. Dimo kunaen a makiinumka manen iti arak. Ay, na ni Ading Delia met. Palubosam kadi met ni Pare Tiago. Dika agdanag. Itulodmi met la diay balay no bilang ta mabartek. Ita laeng nga agsasangokami. Sige. O sige, palubosak ti asawak. Ngem, dika unay agbartek a, Tiago. Ala, siakon ti mapan. Awan pay met, Delia. Ay, ania metten? Rabiin, ngem saan pay a simmangpet. Agpatpatnagda kadi manen iti barkadana nga uminum iti arak? Wen siguro a. Ngamin, adda nakaibaga kaniak a nagparti kano ni Tonyo iti pato ken itik a pulotanda. Ay, Awanen, nanang. Daytan sa met agin-inum lattan iti arak ti ar-aramiden ni Tiago. Ay, basol ni Tonio. Isu ti nangisuro ken ni Tiago nga agbalin a mammartek. Delia, dimo kadi mapan sukonen diay asawam? Rabiin. Nanang, nabannogak a nagtrabaho. Makaammon ni Tonio a mangitulod kenkuana ditoy balay. Ay, ala, sika ti makaammo. Agawidak met ngaruden. Ta ne, nakaturog metten dagiti annakmo, Delia. Sige, nanang. Ket agyamanak unay kadakayo. Imbes nga umagawaka, ta addaak a tumulong kenka a mangasikaso kadagiti mulam a sayote. Ngem, dayta metten mapan agbarbartek ti ar-aramidem. Ket, ania ti kayatmo? Mandaralnak nga agtrabaho? Ha? Kasta kadi? Saan met a kasta. Isu ngarud nga ar-aramidek ti kabaelak a tumulong kenka. Tapno masukatan dagiti nagparia a mulam a sayote. Sukatanta iti baro, ta bareng agbunga iti nasayaat. Ay, sumardengka man sika, Delia. Makibibiangka met iti ar-aramidek. Kasano a diak makibiang? Ket kasta met ti ar-aramidem. Kasano ngarud a makagatangta iti abono nga aramatenta para kadagiti mulata a sayote? Ken kasano a mabayadanta dagiti supplier mo no kasta met ti ar-aramidem? Ne, sika metten ti mangas-asikaso kadagiti mulayo a sayote, Delia. Wen a, ta di met aggunayon ti asawak. Isu a siakon ti agtrabaho. Ket, asino ngay ti mangas-asikaso kadagiti annakyo? Naimbag la ketdin a ta adda ni Nanang. Naanus a tumulong kaniak. Ay, ket maasian met ti inam kenka, a. Ta kasta met ngaruden a baybay-annaka ti asawam nga agtrabtrabaho. Diak man ammo ken ni Tiago. Ta kellaat metten a nagbaliw. Kanayon metten a nabartek. Naimbag man, ta maibturam ken maanusam ti kasta nga ar-aramiden ti asawam. Ay na, no siak a ket diak metten kayat ti aggunay, ta makaammo ditan. Berna. Siempre, no ipakitam a kabaelam ti trabaho, ay ket kaykayatna a. Uray ta kabaelan met ni baket nga aramiden dayta, kunana a. Lakay, mabalin kadi a sika pay laeng ti mapan agabono kadagiti mulatayo? Ay, madi ngamin ti riknak. Kasla aggurigorak metten. Sige. Siak pay la ngarud ti mapan agabono, Delia. Ay, sige, lakay. Dumagaskanto iti tersena ni Nana Tomasa, ta gumatangka iti tinapay a meriendaem. Sige. Ti baboy nga adoboek, a. Pulutantayo. No kayatmo, umayka. Agsiattayo manen. Ay, ket, wen a, Pare Tonio. Ay, sus, dayta la gayam. Wen a, kumuyogka kadakami. Agsiattayo. Mabiit laeng, pare. Adda kuartak ditoy. Gumatangak met iti arak, a. Narigat no makilaklakamak lattan. Ay, ket wen a. Agyamanak, Ta naibaonko ti asawak a mapan agabuno kadagiti mulami a sayote. Pare. Ay, kay tulod ti asawam. Ay, sus, Apo. Nabartek manen ni Tiago. Ay, unay metten. Intulodkon ti asawam, Delia. Ay, nabartek. Dinamo ti lubongnan. Ala, ha? Akaammoka kenkuana, ha? Sige. Ay, kunak la ketdin no napan nagabuno dayta a tao. Ngem napan met gayam naginum iti arak. Ania metten ti kasta? Dinak katawaen a kasta, Tonio. Sika ti nangisuro iti asawak nga agbalin nga artek. Ay, dinak babasolen, a. Ta saanko a pilpilitan dayta asawam. Kababain dayta nga ar-aramidem, sika Tiago. Imbes koma a tulongam ti asawam nga agabuno iti kasayutianyo, saan, ta dayta ketdin agbarbartek ti ar-aramidem. Napasuboak laeng nga imminum, nanang. Ken maysa, inawisdak ngamin. Kasano a didaka awisen, ket agpakitaka met kadakuada? Ay, natural, awisendaka, a. Kayatyo a sawen, liklikak da Tonio, nanang? No mabalin, tapno maliklikan ti saanyo a pagkinnaawatan nga agasawa. Ammom kadi, ni Tonio ti pabpabasolen ni Delia nga asawam, ta isu kano ti nangisuro kenka nga agbalin nga artek. Ania? Ti la sasawen met ni Delia. Kasano met a saan a makapungtot? Kasta met ti aramidmo. Sika ti lalaki, ngem ipaturaymo met ti trabahom iti asawam. Na, agpanunotka met a sika, Tiago. No ammom nga adda trabahom, saanka nga agbarbartek. Ka met, Delia. Papanam? Ay, nanang, siakon ti mapan agabuno kadagiti mulami a sayote. Ania? Ay, di met aggurikurka, anakko. Ay, saan a mabalin. Amangan no kumaro ti rikriknaem. Dimo piliten ti bagim nga agtrabaho. Kapilitan a siak ti mapan iti kasayutian, nanang. Awan ti nasayaat a pagtungpalanmi nga agiina no diak agtrabaho. Nangruna ket kasdiay metten ti asawak. Ay na. Ay, talaga a nabambannogak a nagtrabaho a nagmalmalem. Agtugawak man pay. Delia! Delia! Ay na, nabartek kano manen ni Tiago. Nakaidda idiay igid ti kalsada. Ay, ti nasayaat, inka kitaen. Unay metten daydiay a tao. Ay, immatindar iti kasar. Ngem siguro, gapu iti nakaro a bartekna, nakaturogen iti igid ti kalsada. Ay, talaga a madi ti riknak, nanang. Kumaro metten ti gurigorko. No kasta ngarud, aginanakan. Ay, sige, mangalaak laengen iti tricycle. Kitaek no adda lumabas. Ibagak ta isu ti pagluganan diay asawam. Ditoy kabalayan ta siakon ti rummuar. Ni baketko. Hoy! Oh, baketko. Tiago! Di. Ania ti ar-aramidem? Agkankantaka met latta ditan. Ni nanang, Isturbokayo met iti panagkantak. Dimo ammo nga impan ti katugangam ni Delia nga asawam idiay ospital? Ammok. Ammok nga adda ni Delia idiay ospital, nanang. Met la gayam. Apay ngarud nga addaka ditoy nga agbarbartek? Dimo pay mapan bantayan ti asawam. Dika kadi mabain iti katugangam? Ay, mapanakto a inton bigat, nanang. Ay na, nabarbartek kano manen ti asawam, Delia. Ay, kasla awan bibiangna. Addaka la ngarud ditoy ospitalen ngem kasla awan laeng kenkuana. Pangaasiyo, nanang. Saan a daydiay a tao ti pagsaritaanta. Ay, kumusta dagiti annakko, nanang? Ay, inayabak ti kabsatmo a babai. Isu pay laeng ti pinagbantayko idiay balay. Agyamanak, nanang. An-anusandak koma. Ay na, saan a dayta ti panunotem. Agpaimbagka ketdi, anakko. Kumusta ngay? Kumustakan? Mayaten, Berna. Mabalinkon ti rummuar ditoy ospital inton bigat. Ay, ket nasayaat ngarud a no kasta. Grabe met ngamin ti pamay-am iti bagim nga agtrabaho. Kas kalalalaki, ta uray ti sangakaban nga abono ket kabaelam nga awiten. Ania ngarud ngay? Awan met ti asawak a lalaki a mangawit kadagiti abono. Ay na, Delia, inton makaruarka ditoy ospital, dimon abusuen ti bagim. Ay, no isu ti pakatayak, awan mabalinko, Berna. Ay, sus, saan a kasta, a. Ti ketdi panunotem ket dagiti babassit pay nga annakyo. Kasapulandaka dagiti annakmo. Kumustakan, baket? Nasayaatak metten. Agyamanak ngarud no kasta. Ay, wen gayam. Adda ti inyegko a balonmo. Naglutoak iti paboritom a sidaen. Mabalinka a mangan. Naimas ti insangpetko, baket. Nangalaam iti inggatangmo kadagitoy a taraon? Nagdiskitarak iti kuarta, Delia. Tapno adda pagbayadko iti bilmo ditoy ospital no rummuarkan. Ania? Dika agdanag, baket. Manipud ita, ipasnekkon ti agtrabaho iti kasayutiantayo. Tapno mabayadak met laengen a dagiti nautangko a kuarta. Delia, baket, pakawanennak koma. Naamiriskon ti biddutko. Agpaimbagka koma wen. Manganka iti husto. Tapno pumigsaka a dagus. Agyamanak no nakaamiriskan, lakay. Sapay la koma ngarud, ta talaga nga agbalbaliwkan. Ikarik, baket. Diakon tumimtim iti arak. Asikasuek ti kasayutiantayo. Ipasnekko ti agtrabaho. Iti kasta, saanen a sika ti maobliga. Siak ti lalaki, ket siak ti rumbeng nga agtrabaho, Delia. Agyamanak iti Dios, ta nakaamiriska met laeng, lakay. I wish that I could go back home. Manipud idin, Nakaamiris metten ni Tiago nga asawak, Mr. Lonely. Uray aginum iti arak, saanna nga ipaturay iti uray la nga malipatanna ti lubongna. Nagbinnuligkami nga agassawa iti rigat. Ket babaen iti asi ti Dios, napadur-asmi met bassit ti adda a panagbiagmi. Ala kastan, ket agyamanak. Toy pagayammo, Delia. Agyamankami, pagayam a Delia, iti imbinglaymo a pakasaritaam. Nasayaat la unay ta nakaamiris ti asawam ket nagbalbaliw. Ket dayawenka met gapu iti laksid ti madi nga aramid ti asawam, ket saanmo latta a pinanawan. Ket sikan ti nangisakad iti pamiliayo. Sapay la koma ta agtultuloyen ti kinaragsakyo a pamilia. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Delia a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Jonalyn Cariño, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.